Box, fight. Okay, ready? Mga siga boy, mga batang siga boy. Purma. Purma. Wala, nasa ilalim lang yan. Wala yan, nasa ilalim yan. Okay, purma. Okay. Wala pa nga, hindi pa nga na ano eh. Hindi pa nga payat yung kalaban mo. Rugby boy lang kalaban, rugby boy. Versus ano? Marijuana boy. Bag rugby boy, tapos marijuana boy. Uy, rugby boy, lumumugbog. Uy, marijuana boy, tinamaan si rugby boy doon ah. Yun, rugby boy, tinamaan. Yun, tinamaan si rugby boy. Rugby boy ulit, patay ulit. Patay ulit si... Ayun oh. Putang ina, tibay ni rugby boy. Tibay ni rugby boy. Kalaban niya si marijuana boy. Pero jab. Pang. Tangina rugby boy oh. Oy, puta tinamaan si rugby boy. Lugin na kadaglob siya. Okay, tama.